Mae hyn yn ymrywiad bach ar sut fel arfer gyfynwyd am binomial, sy'n peth da. Felly nifer y termau. Pan ydyn yn gwneud binomial, mae nifer y termau bob amser yn un mwy na'r pŵer. Gallwn gweld hwn trwy i ryw raddau a adeiladu i fyny. Os adiwn a i b i gyd i'r pŵer 0, bydd hynny'n 1. Felly mae yna un term. Os gennym a plus b i'r pŵer 1, yna mae gennym a plus b, felly mae yna 2 term. Os gennym a plus b i gyd wedi'i sgwario, yna mae gennym a sgwar adio 2ab adio b sgwar, sy'n 3 term. Felly gallwn gweld bod y nifer y termau 1, 2, 3 yn bob amser yn un mwy na'r pwerau. Felly ar gyfer ran A, gallwch ysgrifennu ychydig os hoffech, ond os ydych yn hyderus, gallwch ddweud ei fod yn 8 adio 1, sy'n 9. Yn wir, nid oes angen i chi ysgrifennu'r 8 adio 1. Ran B, nawr ydyn ymdrin ymenegau rodd y dini. Hynny yw, ein 2 tynnu i ffwrdd 5x i'r pŵer 8. Felly, beth yn mynd i ysgrifennu lawr, beth yn mynd i trin, dyna fe. Os edrychwn o fewn y llyfr yn fformulau, gallwn gweld fod y term cyntaf sef a'r n, ac yn wirioneddol mae'n a'r n by 0, ond ni, allu byddai'r synhwyrau beth yn meddwl, ond ni ysgrifennwyd by 0 am resym amlwg am fod by i'r 0 yn hafel i 1. Ar y pen arall, mae gennym beth bydd a'r 0 by i'r n. Felly diweddar ail term o fewn y cronfachau yn cael ei bŵer uchaf ar y pen yna. Os hoffwn gael pwerau ysgynnol o x, fel dwedodd yn y cwestiwn, yna hoffwn gael pwerau ysgynnol o b o fewn yr ehangiad llyfryn fformulau yma. Felly mae'r b yn yr un safle ar minus 5x. Felly golyga hynny fod angen arnom term ar ôl yr un yma. Y cyntaf, ail a trydydd term. Felly rydym am gael 8c3. A chofiwch byddaf yn gwneud hwn draw fan hyn nawr, i sbonio beth fi'n mwyn dweud. 8c3, mae hyn yn dim ond yn ffordd gwahanol o'i ysgrifennu e fan hyn. Hoffwn gael y term cyntaf, sef yr a, felly'r a bach yn y llyfr yn fformulau, sy'n 2 yn ei sefyllfa ni. Felly dyna'r a a dyna'r 2. Felly mae angen arnom 2 i'r pŵer 5. A rydych yn mynd 8, 7, 6 ac yna 5. Ac yna mae minus 5x i'r pŵer o 3, oherwydd mae'n mynd 0, 1, 2 a 3. Ni dyna fy pŵer cubed, a wedyn gan 0, 1, 2, 3 yn cyfateb i'r llyfr fformula yn y fan hyn. A nodwch rwy'n siŵr eich bod wedi sylwi ar y hyn, neu wedi cael ei bwynt allan i chi. Mae'r rifau yma, felly y 7 ar 1, y 6 ar 2, y 5 ar 3. Mae'n bob amser yn adio lan i fod y pŵer ydyn yn dechrau a. Mae nawr angen ehangu hwn, felly mae hwn yn hafel i 8c3. Iawn, dyna'r hafel i. Gallwch chi wneud ar y crannell, neu pan ydych yn gwneud cyfuniad, beth mae'n rhaid i chi ysgrifennu yw dechrau'r 8, y rif ar y top, a gwneud llosi ar nifer y weithiau a'r rhif gwylod. Felly 8 llosi ar stell, llosi ar 6, herwydd mae 3 ohonynt ar y gwylod. Cael hwnna i rannu wedyn y 3 llosi ar 2 llosi ar 1. Felly mae 3 ar 2 yn canslo ar 6, a'n gadael ni a 56. Fel dwedes, gallwch defnyddio crannell, ei roi gyd i mewn i crannell ar wahân i'r x. Iawn, 2 ar 5 yw 32.
a minus 5 i'r pŵer o 3. Felly minus wedi'i giwbio yw minus oherwydd minus wedi'i sgorio plus, felly wedi'i giwbio mae'n minus. Felly cael minus ar y dechrau. Mae 5 wedi'i giwbio yn 125. A wedyn mae gennym ein x cubed. Felly, gallwch gwneud hynny'n weddol roedd yn defnyddio rhyfyddeg, ond gallwch hefyd defnyddio'r cyfrannell. A dyna'r ateb. Felly, minus 224,000 x cubed. Mae ran C yn ran bach eithaf odd, meddai y cyfernod positif mwyaf. Y reswm pam dyweda fe fod bach o nod yw sut ydych yn darganfod hyn heb ei gweithio i gyd allan. Falle i fod y lles eich bod yn gorfod ei gweithio i gyd allan. Mae'n i weld bach yn hir i unir ystyr, ond dim ots. Gallwn torri y lawr ein gwaith, gan feddwl am beth sydd newydd digwydd yn ran B. A'r pwynt yw, yn ran B, mae gennym cyfernod negatif. Felly y cyfernod fyna yw minus 224,000. Os hoffwn y cyfernod positif mwyaf, yn amlwg ni hoffwn gael unrhyw rifau negatif. Felly bydd yr holl pwerau o x sy'n odd ac a chyfernodau negatif. Golygu hynny ein bod y leiaf yn gallu cyfyngu ein hunain i pwerau positif o x. Felly golygu hynny ein bod yn mynd i fod yn 3 minus 5x i gyd wedi ei sgwario. Minus 5x i'r pŵer 4, minus 5x i gyd i'r pŵer 6, a minus 5x i gyd i'r pŵer 8. Felly beth yw'r termau byddwn nhw'n cael? Yn barod rydym wedi sôn am fod y pwerau o'r 2 a'r minus 5x yn gorfod adio i 8. Gwirwn hwn gyda'r cylchoedd yma yn gwyrdd. Felly mae'r un yma'n mynd i fod yn 2 i'r pŵer 6. Felly 6 ati 2 o 8, wedyn ni a 2 i'r pŵer 4, 2 i'r pŵer 2. Bydde fyny ysgrifennu mewn enwyd at angen i ni wir ond 2 i'r pŵer 0. Ac yna wrth gwrs rydym hefyd yn mynd i gael yr 8 c rhywbeth. A mae rhywbeth yr un peth enghraifft yn ran B a'r pŵer o'r x cubed. Felly yn ran B oedd gennym 3 fyna a 3 fyna. A mae hyn yn gwneud synwyr o ran y term cyffredinol o fewn y llyfr yn fformulau. Yr NCR, felly mae hyn yn cytuno ar byr. Golygu hynny bod gennym 8c2, 8c4, 8c6 a 8c8. Wedyn gallwch ei gweithio allan. Nid yw'n amlwg pa un bydd y fwyaf, ond siwr o fod y minus 5 yn mynd i'r pŵer bydd ar dylanwad cryfaf. Mae'n newid dod i fy sylw fod yna term yn eisiau, pwy gadawys allan ar bwrpas wrth gwrs, fel eich bod yn sylwi arno a meddwl pan gadawyd hynny allan. Felly hynny yw yr minus 5x i'r 0 gyda 2 8 a 8c0. Felly byddai jyst yn ychwanegu hwnna i mewn nawr yn o'r top. Nid yn debygol o hynny'n fod y fwyaf oherwydd mae gennym minus 5,0, hynny dylsyn dal y weith allan. Felly nawr y cyfernodau binomial, y cyfyniadau, mae 8c0 yn 1. Byddai jyst yn ysgrifennu hwn i lawr nawr. A mae 8c2 yn 28. Yna mae gennym 28 a 1. Pŵer o 2. Felly ni a 2, 0 yw 1. 2 sgwario 4, 2 4 yn 6. Yna 64 ac yna 256. Ac yna pŵer o 5 yw 5 i'r 0 yw 1. 25,
5/4, hynny yw 25 sgwâr yw 625. Ac yna mae gennym 15,625. Yn cael ei ddilyn gan 390,625. Edrych fel I fi, mae hwn bu siŵr o fod y mwyaf. Byddai'n pwyntio mas pa fi'n meddwl nawr, yr un yma. Ond dylswn ei llosi allan bydd bynnag. Ar gyfer hynny, defnyddiwn ein cyfrannell, felly roedd ar un yna I ni 1,750,000. A roi peth atal nodi I weld beth ydyn nhw'n gwneud. Felly mae'r un yma a mae fod yn 1 llosi 1, mae'n llai, felly nid ydyn yn becso amdano. Daw'r un ystaf I fod yn 700,000. A wedyn maent yn mynd I ddod yn mwy fach. Bydde fe'n ysgrifennu mewn oherwydd rywedi y cyfrifo cyn llaw yn defnyddio peiriant. Ond gwelwn mae hyn sydd ar cyfernod mwyaf positif. Felly nodwch meddwl cwestiwn cyfernod, felly nid oes angen arno am y pŵer o x, felly mewn ffordd dylsaf wedi croesi allan cyn dechrau ar y cyfeiriadau, felly croesi allan yr x's. A iawn, a dyna diwedd y cwestiwn. Mae hyn yn cwestiwn bach yn anghyffredin oherwydd I ddarganfod y gyfernod positif mwyaf, beth ydych fod gwneud yw trio peth rhifau. Mae'n anodd I gael dealltwriaeth greddfol o siap y gwerthodd y cyfernodau. Yr un dan mathemategol gallwn ddweud yw sylwi fod yn un o'r termau positif sydd yn rhywbeth. Felly meddyliaeth can edrych cyflym ar sut mae siap y cyfernodau. Felly mae gennym timeline bach fan hyn. Yr achos symla byddwn siŵr o fod yn dweud yw 1 plus x I gyd wedi ei sgwario. Felly byddwn pwyntio yna mas fan hyn. Felly yr a by'r n. Iawn. Felly a gwelwn y 1 plus 2x plus x sgwar cyfarwydd. Iawn, felly dim byd ofnadwy o gyffroes yn digwydd fyna. Os rown ni mewn y rhifau ar gyfer ein cwestiwn, felly mae gennym 2 a minus 5. Ond yn lle roi y pŵer o 8 I mewn, edrychwn ar dwmwnd y sgwar. Felly mae 2 minus 5x I gyd wedi ei sgwario yn rhoi I ni 4 minus 20x a 25x sgwar. Felly mae rhifau'n cynyddu. Os edrychwn ar wedi ei ciwbio, yna gwelwn ei bod yn cynyddu hyd at fan hyn I x sgwar, ond wedyn y maent yn gostwng I lawr. Rydyn yn meddwl am faint absolute nawr yn anabyddu y symbol yn negatif, ond beth sydd yn ei wneud yn anodd yw I weld beth sy'n digwydd. Yw gwyddon bod y pŵer y 2 yn mynd I ddechrau'n uwch a mynd I lawr. Mae'r pŵer y 5 a minus 5 yn mynd I fyny lot yn gyflymach, na'r pŵer y 2 yn mynd I lawr. Felly os meddylion dwmont am rhain 2, yna disgwylion i'r cyfernodau I godi, ond caiff y gymlethu am ei bod yn llosi hefyd â NCR. A mae hyn yn mynd I fyny ac yna I lawr eto. Felly, lluoswn 3 rhif gyda'i gilydd, mae'r rhain yn mynd I fyny ac I lawr, mae'r rhain yn dechrau I fyny ac yn mynd I lawr, a mae'r rhain yn dechrau I lawr ac yn mynd I fyny. A felly mae cael dealltwriaeth o siap y cyfernodau yma yn anodd iawn I gael grefftho gyda'r restr yma o rifau. Os awn I fyny at n yn bod yn 4, gallwn nawr gweld ei fod yn gostwng yn fwy sylweddol ar y diwedd, a mae hyn oherwydd mae'r siap o hwn yn gostwng o 4 I lawr I 1 ar y diwedd, felly mae'n mynd I fyny fel byddwn yn disgwyl, ac wedyn yn gostwng I lawr. Beth yn mynd I mynd lan I 6? Y tryma mae'n mynd lan,
Ond wedyn mae'n taro'r un rif fan hyn, positif a negatif, yna'n gostwng gan eithaf lot. A'r reswm maent yr un peth yw mae gennym peth 5 ychwanegol yn dod i mewn o'r NCR fan hyn, sy'n cytuno'r pŵer ychwanegol y 5 sydd fan hyn. Felly mae yna'n digwydd bod yn cytuno â'i gilydd. Felly os neidio ni yn cwestiwn greiddiol, yna gallwn gweld bod yn cynyddu mewn maint absolute hyd at fan hyn, neu i'r 1,000,000, ac yn 50,000, ac yna maint yn gostwng. Ond y trym ar ydyn yn gostwng i lawr pŵer yn llai. Nid dim ond yn yr un ail olaf. Gallwn gweld bod hyn yn rhywbeth i wneud ar NCR yn mynd i fyny ac i lawr fel dweud o blaen, ond nawr mae'r gwahaniaeth rhwng yr un yma a'r un yma yn weddol fawr i 28 ar 8. Felly mae'n gwneud i'r pŵer y 7, yr un yma fan hyn, i ostwng yn ôl i lawr. Oherwydd mae 28 yn gostwng yn fwy i lawr i 8. Na'r cyfuniad o'r gostyngiad gan hanner fyna, i'r 4/2, a gan 5 gwaith fyna, A chredaf gallwn cael edrych ar bŵer yn fwy. Bydd rhaid i fi estynu pethau i lawr. Beth yn mynd i cael edrych ar 12? Hynny, a wedyn byddwn estynu pethau i lawr. Hynny. Gred, felly mae rhaid i ni gwneud y colofn yma'n bach yn fwy, felly yr un gyda'r hy. Felly nid yw'r cyfernodau yn dianc o'r sgrin wedyn. Felly ni dyna fe. Felly nawr rydyn edrych ar y siap. Felly mae'n mynd i fyny hyd at fan hyn. Ac yna'n gostwng i lawr eto. Gallwn gweld bod hyn y lles oherwydd mae'r newid yn yr NCR yn gostyngiad eithaf mawr fan hyn. Tuag at y gwylod, sy'n ennill dros y newid gyda rhain 2, felly rhwng y 2 colofn fyna. Felly i gasglu pan yn trio y cwestiwn yma ar ben eich hun, neu'n tra'n edrych ar y fideo, byddwch wedi meddwl mae hyn yn bach o sefyllfa cynnig a gwella. Mae hyn oherwydd siŵr o fod mae yn. Mae'n gymleth iawn i weithio allan beth bydd y cyfernod mwyaf, felly gyda'r cyfernodau yn o'r dde fan hyn, a mae'n bod yn llosi 3 rif gyda'i gilydd, lle un ohonynt yn mynd i fyny ac yn dod i lawr. Un ohonynt yn dechrau'n uchel ac yn mynd i lawr, a un arall yn dechrau'n isel ac yn mynd i fyny. Rwy'n gwybod wedys hynny o blaen, ond teimlo fe fod yn werthu ailadrodd. Mae'n anodd i weithio allan beth sy'n mynd ymlaen yn y sefyllfa yma.